Je vais vous présenter deux looks, un très ancien et l'autre totalement actuel pour du cabaret. Ce sera mon entrée pour le concours de NYX. J'utilise le Micro Brown Pencil pour faire mes sourcils. J'utilise ensuite la Eyeshadow Base blanche de chez NYX que j'applique sur l'ensemble de ma paupière et je prends un jumbo noir de chez Sephora que j'applique sur ma paupière mobile. Je prends un petit bout de scotch pour pouvoir délimiter et bien avoir un trait net de mon œil. Je prends un fard Cher que j'applique en couleur de transition et ensuite avec le noir je viens l'appliquer sur l'ensemble de la paupière fixe et faire un dégradé au niveau de la paupière mobile. Et voilà le résultat une fois le scotch retiré. J'applique le jumbo blanc NYX Milk en muqueuse interne et j'applique mon mascara à mon habitude. Je viens faire mon ras de cils avec le même fard à paupières noir et illuminer le coin interne et un petit coup de mascara sur les cils inférieurs et ensuite on applique son fond de teint. Moi je l'ai pris bien couvrant et de chez Make Up Forever. On passe ensuite à l'application du correcteur. Moi celui-ci vient de chez NYX que j'applique donc en triangle et que je viens estomper avec mon Beauty Blender. Il ne faut surtout pas oublier de fixer son anti-cerne, chose que je fais avec la Pout Studio HD translucide. Je viens faire un petit peu de contouring avec le NYX Wonder Stick et là encore que je vais estomper avec mon Beauty Blender. J'applique ensuite mon blush de la Love Flush Palette de chez Too Faced pour un teint un peu plus frais. J'applique ensuite un rouge à lèvres mat de chez NYX et je viens fondre les deux couleurs ensemble. Et avec un crayon noir, je viens foncer les bords de ma bouche pour un effet beaucoup plus années 20. Passons maintenant au look actuel. J'utilise à nouveau la base blanche de chez NYX que j'applique sur l'ensemble de ma paupière et avec un fard rose, je viens l'appliquer sur les 2/3 de ma paupière mobile. Je viens appliquer sur le tiers restant un fard violet que je vais terminer en pointe pour donner un aspect d'œil de chat. J'applique ensuite mon eyeliner en suivant la marque que je viens de faire, technique que vous pourrez retrouver en cliquant sur le petit i juste en haut. Je viens ensuite redéfinir mon creux de paupière juste un petit peu au-dessus de celui que j'ai naturellement avec mon eyeliner et j'estomperai ensuite ce même creux avec un fard à paupières noir. La clé ici est de prendre son temps et de vraiment venir estomper de manière excessive. J'applique ensuite au doigt une base pour faire tenir les paillettes car nous allons en appliquer beaucoup. Donc je prends les paillettes roses et je vais venir les appliquer là où nous avons mis le fard rose et de même pour les paillettes violettes. J'applique également le crayon blanc en muqueuse et je viens faire de nouveau le ras de cils avec un fard noir. Je crée un œil de chat avec mon eyeliner et je viens créer une double ligne de liner que j'accentuerai avec la base à paupières blanches et un pinceau biseauté pour bien créer l'espace qu'il y a. Et comme j'estime qu'il n'y a pas assez de paillettes, j'en rajoute avec un liner pailleté. On n'oublie surtout pas d'appliquer son mascara base pour nos faux cils qu'on applique délicatement et qui donnera un regard de biche. Je viens ensuite faire mes sourcils cette fois-ci avec une crème et non pas un crayon. On répète à nouveau l'étape de son fond de teint, cette fois-ci que j'ai décidé d'appliquer au pinceau. Et pour un effet beaucoup plus artistique, je vais appliquer du blush
au niveau de mon visage, donc sur le haut du front et au niveau de la tempe, que je vais dégrader vers du violet que j'appliquerai sur ma joue et comme un espèce de contouring. On n'oublie pas de cacher ces vilaines cernes, donc toujours en appliquant en triangle et cette fois-ci que j'estompe au doigt. Et pour fixer tout ça, j'applique un spray matifiant de chez NYX. Et on n'oublie pas ces cils du bas. Et enfin, on termine par la bouche avec un rouge à lèvres mat qu'on viendra illuminer avec un gloss. Donc celui-ci est très très rose, mais pour un effet encore plus brillant, car c'est un maquillage de scène, je viens appliquer le gloss Peaches and Cream pour cet effet très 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 brillant. Voici donc le résultat des deux looks, j'espère que cela vous a plu et que le jury sera convaincu par ma réalisation. Je vous fais plein de gros bisous et je vous dis à très bientôt. Salut tout le monde!